Haimena je tingchu ma i, zai kelum, i Awang Riamme ne nemai keru keu zie 11, tingkum 2024, hemamai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Donald Trump ne US kedei gu President tew dina ndaitew beibe ziegene Iranme hangge sia lau. Iranianme hangge Donald Trump ne US kedei gu President tew dina siabe za US menai Iranme gu kecharangkâng teihiak gai dezaine Iran kedeime gu kecharangkâng ze chamsang de ra hangge chang di, zai chirunne mak ze siabe ze du misongga ze bam lei. Chipau ziegene pe kakge Donald Trump ne US kedei ge President election bam rabe hanggene election campaign tewbe mai ge pechu kapbe ze du Iranme ne lei, Iranme ne lang gai kau lei ze kacheu de lei. Zaine aipau nchui ge anui melung tew gai rabe la lei, Nagaland, anui Naga hezatme ne lungpui ting ze bambe bam ge, hela gene wangme ngkî herame ne Nagaland ge mâ mero zuabe ki shops dukan ramme ze teikam di de lei. Nagaland ge pelane chuna mâ mero zuabe ki shops dukan ze 23,777, 23,777 lamui lei. Kagene chige anui Nagame ne teitatewbe za 6,722, 6,722 runne lei ze kacheu de lei. Kagene pa nsak 17,055, 17,055 â hela gene wangme ramme ne teitatew lei ze kacheu lei. Zaine North East State Manipur under Imphal East District Poirau Konjin kelo ge mpeumi mina hangkat ze helu gat loi lube megau taupatbe gene hemi ne ruchat ni lei ze kacheu lei. Pe bam ge kemat ra hangge forensic teamme du wangchang gai de lei, zai aipau lam ge kemat ra hangge case du kai gai de lei ze sa lei. Zaine hezat hesui kat changbe zai penui pau paîsie telung, zaine penui zat pau ni teilia ze Mao Student Union Delhi ne lo 52 fresher meet, mina 300 peireime wangherua gai ze kahengi de lei ze kacheu de lei, zai chige chief guest chang ze MLA Losii Dikho ne chang gai de lei ze sa lei, zai chige rehei hang dai ramme leisiname ram ze misongga ze petâu kanangbe petâu dibe ramme chilia ze sakeu gai de lei ze sa lei. Chipau ziegene anui Zeme du suikat bambe chi ra hangge Haflong Lodiram ge wang rabe keru keu, hezie 14 zai 15 mai dezaine Zemepui Baudi Assam mebau gu lo pakenabe ndui kanduibe ge wang gai ra hangge, chichang gai ze ku gai bei me leine â, changlakbe tew mak ze wang gai ra hangge, zai anui zat pau ni lungbe teilia ra hang, zai anui Zeme suikat tewbe teilia ra hangge, zai anui pau paîsie telung ze du i ga kesang lei kacheube teilia ra hangge, wang gai ra hangge chichang gai kakdai de lei, zai Zemepui Baudi Assam melam gene du ku gai ze chichang gai bei me leine du â wang ra hangge hegui ze la lei. Zaine anui Zeme pebâm kechâm châm gene wang ze mi nta chichibe nta lia rabe mai Zeme Olympics henai kum tingkum 2024 gu ze du peting wang hena de lei. Anui Zeme gu kanthabe Zeme Olympics henai kum tingkum 2024 gu ze wang rabe nduikeu December hezie 12 gene 18 riâ kechangbe Jenami surrounding kelo Senapati District, Manipur gene bam gu lei. Zai aize chichang gai kakdaibe za, chagume tenei lu ze peting chî makme ngai nime hanggene, zaine chichang mak ze bamme hanggene, chichang gai kakdai de lei, zai chipau mai dezaine, kanthabe pezat kechâm châmbe ramme ze lat kai gu lei. Chidaze anui Zeme suikat lungkat tewbe teilia ra hangge, zai mi nta chichibe ramme tei lu wang ze nta lia ra hanggene chilia gai kakdai lei. Zaine North East State Manipur District pebâm kechâm châm, Kangpokpi, Churachandpur zai Jiribam District ge kereime security forces sipaime ramme ne pebâm kechâm châm ge peu ze operation tewbe gene hereime ro gimi chi zai pezat kechâm châmbe gekie lupat kakdai de lei ze kacheu lei. Zaine nzenai keru keu zie 10 ntak mai tingchua ge Kukime gu hênamkiangna sipaime ne Sanasabi Lampak tai Imphal East ge nggi gutbe gene Kukime gu hênamkiangna sipaime benai Indiaram kereime Central zai State Security Forces sipaime kakge tingchua nchat 10 gene chu ze tingna nchat 12 riâ kechangbe gimi kahekapbe gene mina hangkat Mahar Regiment kau sipai mpeu kahezam de lei ze sa lei. Zaine Assam Samaguri constituency ge tattibe kam mai tingmuî ge BJPme bau ne padayatra bambe ge pelam chimakme ne gimi kap bei ze mina hangchumme kahezam de lei ze kacheu lei. Zai chi padayatra BJPme ne tewbe ge Berhampur gu MLA Jitu Goswami du bam lei ze sa lei. Zai chige gimi kahekapbe ze Congressme ta hangge num gai ze Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne du Congressme peireige sa nsia gai de lei. Zaine pesuangka gene du Samaguri constituency ge BJPme nai Congressme je support tewme supportersme kakge ze kakleube pat ze bam di de lei. Zai chige kanggime ne penui je lak ze nggi rabe suage mikpie gene ngaume ne sa ze tingchu ne paî ze nggi rai lei ze kacheu de lei. Zai chige MLA Goswami gu gari ze du tew nsia ni lei ze sa lei. Zaine Assam ge assembly seat mengeu gu by-election bam rabe ze kerukeu zi 13 mai dezaine bam gu de lei. Zai bam rabe constituency ramme ze Dholai, Bihali, Bongaigaon, Sidli zaine Samaguri constituency ge bam gu lei. Zai ndaitewbeibe ziegene ai assembly seat mengeu hangge by-election bam dai ra lau dezaine tettibe Lok Sabha election ge aipau assembly seat ge kantaume ramme ze MP ge teichu kai ndibe ziegene lei. Zaine Nagaland gu Home Department ne sa ze, Nagaland ge Eastern Nagaland ge bamme ne penui hangge Frontier Nagaland Territory, FNT pei ra hangge kaneube lam ge, Nagaland gu government ne Eastern Nagaland ge bamme hangge Frontier Nagaland Territorial Authority, FNTA pei ra hangge kamkeu gai ze hezuâ gaibe sam ze Union Home Ministry dage lang gai nde lei ze kacheu de lei. Zai pe kakge Union Home Ministry ne du kacheu de lei, Nagaland gu government ne aipau lam ge ze sam comments tew gai ra hangge nang gu lei ze. Zaine Manipur Imphal East District ge reheuki poine private clinic ge kangguabe kau doctor je pechu gimi ne kap ra hangge helui chimakme ne nchat ze gimi ne kap beibe gene kahezam de lei ze kacheu lei. Policeme ne sa ze chige kahezambe peu Doctor Moirangthem Denaber lei, zai pa ze Managing Director ku lei ze kacheu de lei, Diabetes Health Research Centre, DHRC gu. Zaine Mexico kedei Central Mexican ge hezau sakbe bam bar ge kakleube pat ze gimi kahekapbe gene mina hangkereume chai di zai hangsename kahezam lei ze kacheu lei. Zaine ngkeu kantimbe lam ge study tew lume ne sa ze, ngkeu kantim ramme penui mpuak sia dime ramme, ngkeu ntim ta dibe chang dezaine penui mpuak ze pelui run wang dai ra hangge tingkum kat ngkeu sau melui sui ze ntim tedi hangbe kau gu bam mpuak ngkeu ntim ta dibe chang dezaine pelui run ze wang dai ra hangge tingkum mengeu mak na kereu nang gu lei ze kacheu de lei. Kagene peting ketieme ne ngkeu ze sau melui sui ze ntim du hang di kau gu bam mpuak sia dibe kau gu ngkeu ntim sau dibe chang dezaine pelui run wang dai ra hangge tingkum ngkai mengeu ze du nang gu lei ze kacheu de lei. Zaine Almat Lebanon, Mount Lebanon Province ge Israelme ne airstrike tewbe gene Lebanese mina hang ngkai ze kechumme chipau ruage napoine hangsename chai di de lei ze kacheu de lei, zai hangserukme hezam tewsang ze kahezam lei ze kacheu de lei, country Health Ministry ne sa ze, zai chige kahezambe ruagene du ziemmena chai pat leu gu rei lei ze du kacheu de lei. Zaine Masgara, western part of Lebanon, Bekaa Valley ge du tettibe kam mai tingmuî, muiding hige Israelme ne airstrike tewbe gene mina hangchumme chai di zai hangna kahezam lei ze du kacheu de lei. Kedeirei nsa pi ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwang changbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei, haimena je kelum.